Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Acmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. Hakikot tuaiyar dhaáiyoré sáñt dibolla dec bidecór komiunitiye aros goijjé Bormar hókumotoré. UN or kessú nomainda ókkole begór maincór hálot tahákit goijjé aikká fozzai. Rohingya ókkolóre kemp bañdí rakíbolla plan gorédde híanoré tonkit goijjé UN e. Kiyandongot Rohingya ókkolóre gereftar gorí toziya di gunári loiyé BJP ye. Aung San Suu Kyi ye inkar goijjé Arkanot decór lebelor siyasi hotáre. Hóboror húlasa. Keccí, Arkan adde Cén stetot Bormar hókumotor fous ókkole insaniyotor hélaf zulum ottisar goijjé dé híinoré kúlamela tahákit gorí fare fán UN e jomúri faisala loi Bormalla banaiyé dé hákikot tuaiyar dhaáiyoré sáñt di Bormat góilto dibolla gelda háilla insani hókkor dhaái ókkole kúla ceñçí lekí Bormar hókumotoré hoiyé. Bormar hókumotor hañsé defeçáiye dé ceñçí híanot Amnesty International, Human Rights Watch adde Fortify Rights loiddo mili 23 tonzime sáin gorí defeçáiye. UN tahákit tuaiyar dhaái híba Bormat zaibar age Bormar hókumote hítararé rasta sáf gorí kúli der né noder hían zanonnán zoruri óiye bóli ceñçí híanot leikké. Lekin Bormar hókumotor torfóttu híanor juafot aijjó honó kessú nohó. 2012t hókumotor modot loi Mog ókkole Rohingya ókkolor hélaf ektorfiya hámla gorí 1,40,000 foijjonto Rohingya ókkoloré begór maincór kemot omaincór zindigi gorábar. Bout muckil ókkol mukabela gorí gelde 5 bosór foijjonto Rohingya ókkolottu kemp híinot zindigi haça forer. Begór maincór kemp híinor hálot sáibolla gelde buitbar din kessú UN or manúic zai tahákit goijjé dé hítara kiyóre hotá hoiyé dé híinor babote Aikkafottú Rohingyar bái ekzonor boyan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 21 tarík UN delegation sáite Rohingya IDP kemor mazé accíl dé. Tarár fúañti UAE r, United Arab Emirates or torfóttu manúic ókkol accíl. Ítara eçé kemor mazé aibár somot mazé part duwá kúi gorí félaiyé, uggúa hókumotor fúañti aiccé, zibá 23 ong sekkéngor mazé zaka loiyé, éçe mazé IDP ókkol loiyóre hotábattára hoiyé. Ítara 9:30 baze aiccé, 11:30 baze wafes óiye. Ar uggúa NGO r fúañti aiccé, Norwegian Refugee Council, NRC hoódde Apuisir híbar ofisor mazé zaka loiyé Saikkefera. Saikkeferar IDP ókkole zai baade ítararé añára 2012 ttulota aziya 2017, tokoriban 5 bosóror endilla háiwanor zindigi gorá góror modde eçé kemor mazé hondilla tokolif zargói añáráttu, añárár manúic ókkol mora noforedé biyaram ókkol loi mori zargói, dabai ocúd thík nai dé étallai añárár fuain ókkolor elóm añáráttu har sabar goríballa honó chance nai, añára aáza gorí nofarir, añáráre eçé tala mari laikké fán óiye. Tai añárár maa bóin ókkolólla honó security nai, safety nai, ar añára zindigi bicí ferecanit, en hoi baade taráre kessú dekí de asé buzáiye, ar añáráttu ki zorurot asé de yían kessú dekí de asé baiththár sáte buzáiye. Delegation 12 baze de tunor mazé baalkule neliyóre Saikkefera kemoré 15 minit aní gúriyóre kem ókkol saiyé, héçe mazé manúic uggúaye góli baade tuáñra dekódde héndilla yá kem egín dekí de asé, só até de nouwát. Kemor mazé añára táki de, eçé añáráttu family, ekkán rumor mazé family uggúa guñça táka foré, family uggúar mazé maa, baf, hoicca fuain, hoicca zíain, zamai loiya zí asé, zamai loiya fua asé, bekkún dekí de asé, fúañti táka forer, añára zindigi tuáñra dekí de, dekó de endilla yá. Háiwanor naniyóre córom sára zindigi gorá forer añáráttu. Bicí tokolif en hoiyóre dekí de asé, manúic ókkole góliyóre yían buzáiye. Tar baade ítara Saikkefera Masi Malaysia Sub Rural Clinic, Rural Clinic en hoi baade ekkán asé. Éçe mazé zaiyóre manúic ókkol becbák sirung yíanor mazé biyaram ki biyaram loi aiyé, hon dabai goré, taráttu ki dabai ókkol asé, yíanor babote kessú hotábattára hoiyé. Toi manúic dóri bicí siriyes ógiyoi goi, taráttu dabai ocúd goríballa honó aidiya nái. Héndilla óile manúic íbaré hoçé foóñsa, foóñsade thaimor mazé embulens goríballa fulícoré thiañ diya foré. Toónor hospitalot foóñsai de notígile manúic biyaraimma edde luna song fúañti zade hítarar hánar hotá bad do, ítarattú faní foijjonto kini háa foré de hégan Ruáingar fua uggúaye buzái diyé. Tar baade sátok sain ekkánor mazé boithók goródde thaimor mazé, hána hádde thaimor mazé Ruáingar de ki de asé, fuain ókkol hodún zaiyóre ziíne 2012 túlota komor fikiror mazé ze zettóran fare ettóran ham gorát asé, héndilla fuain ókkol zaiyóre taráre de ki de asé. Añárar Ruáinga ókkolóre insán accílam de zindigittú háiwanor zindigit foóñsaiyé. Añárar insánor hók zibá añáráttu accíl, íba hona hári loiyé. Añárar maa bóinoré zená gorér, añárar górbarire furai diyé, añárar gura gura baicca ókkolóre loiyóre oinot mala maredde fúnaiyér, manúic ókkolóre baijja baijja mari félar, guli marer, tai de ki de asé. Héndilla ín añáráttu bordac nuaiyér, héndilla ókkol de ki de asé taráre buzáiye. Ar añáráttu ki zorurot asé de? En hoi baade añára hon kom, añáráre kommúa, ethnicity uwá de ki de asé añáráre identification gorón sa, en hoiyóre yían taráre tóngsu goijjé. Ar añára kemor mazé aziya 5 bosór lota tákom de, yían añáráttu bordac nuaiyér. Añáráre de ki de asé kemot tákaganóre bon goríyore añáráre, añára accílam de zagar mazé foóñsai dibálla de ki de asé añára tuáñráre tóngsu gorír. Toi héndilla añára foóñsai diba de thaimor mazé añárar maa bóinolla, añárálla security edde safety yíanor guarantee táka foribó. Añárar fuaindólla education, elóm forí faron, aáza gorí faron, tar baade dabai ocúd gorí faron, nizor hasabar nize gorí faron, iín ókkol guarantee táka foribó. Toi añára hon kom, iín de ki de asé, officially añáráre de ki de asé recognize gorá foribó. Ar Myanmar naingan za Rohingya identity loiyóre añáráre de ki de asé mani lon sa. Yían de ki de asé añára tuáñráre tóngsu gorír, tuáñra de ki de asé hókumot loiyóre pressure diyóre faro, zikká gorí faro, tuáñra UN or torfóttu de ki de asé, tuáñrattu ín goríbar, añárar uore aiccó de yían tuáñráre bicí cúkuriya, ín tuáñrattu hók asé, ín tuáñra de ki de asé gorí dibálla añára tuáñrattu tóngsu gorír, héndilla hoiyé. Toi tará de ki de asé hotá egin fúniyóre bicí ferecani óiye, ói baade tará manúic ókkol kemor mazé, nizor ettún sára ekká de rumor mazé górwala bekkún fúañti táka foredde, maa, boin, baf, fut, yíanoré taráttu bicí ferecan laiggé, ferecan laiggé baade ítara de ki de asé, living situation, loni thaimó, mane ettá de ki de asé, manúic tákonor hálot yíanoré añára de ki de asé, amneisung address goríyum, en hoiyóre ekkán ozzone endilla hoiyóre de ki de asé ítara wafes. Aró boóut zone boóut dhilla de ki de asé, endilla hoiyé de asé. Éçe mazé living situation an de ki de asé, ítara amneisung de ki de asé, address goríballa buliyóre endilla uggúa acá diyé. Toi ítara de ki de asé, Sakkibarattú de ki de asé, uggúa badodde tunor mazé wafes óiye. Gelde bosór 9 Oktoboror mamala loi Bormar hókumote begór goijjé de Ruáingga ókkolóre kemp bañdí rakíbolla planning gorédde híane tension aró barái felaibó hoói United Nation Refugee Agency ye Bormar hókumotor planor hélaf tonkid goijjé. Hókumote plan gorédde hían sóiyi bóli state level official ekzone confirm gorí reporter ókkolóre hoiyé. Hókumote Ruáingga ókkolóre kemp bañdí rakíbolla planning gorédde hían Ruáingga ókkolé no manibó bóli Thonottú Ruáingga ekzone hoiyé. Gelde 25 tarikor din dinot 3 baze BGB hodún Budidongor Kiyandongot zai Ruáinggar gór ekkanot doraza báñgi góli honó hosúri sára sózon Ruáingga ókkolóre gereftar gorí toziya di thiañ gunári loiyé bóli farattú hoiyé. Sózon manúic hítararé gereftar gorí baadolóti muk bon gorí karun lagai toziya diyé bóli hítarar egana ókkolé hoiyé. 27 tarikor din binna 10 baze hítararé moddima goríbolla bóli hoói Town Bazaror gáñthit liyainné bóliyó hoiyé. Arkanot oinno oinno siyasi parti ókkolor dol loi decór levelot siyasi hotá hoibolla Arkan Liberation Party, ALP ye aros goijjé dé híanoré elakar hálot hóraf bóli hoói Aung San Suu Kyi ye inkar goijjé. 17wán thoónor bútore beggúlunor hálot hóraf noó, añára honó ekkán thoónot siyasi dialogue-or entezam gorí faijjúm bóli ALP r Central Executive Committee-r member ekzone hoiyé. Arkanot Rohingyar mosálar hál noóibar age Mog ókkolé decór lebelor siyasi hotá hoói Ruáingga ókkolóre golai félaibolla saádde hían dahá za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.